Untuk mudahasanah selanjutnya akan disampaikan Hainal Karim Al-Habib Muhdar bin Muhammad bin Shalih Al-Hamid. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim salatan taghfiru biha adh-dhunub wa tuslihu biha al-qulub وتنطلق بها الأصوب وتلين بها السعوب وآل آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم روحنا من الأحزان ما دمنا في هذه الدار بالرضا والتسليم لغضائك حتى لا نزول مستبشرين فارحين مستأنسين بك يا كريم يا رحيم. اللهم إني أسألك أن تبشرني ببشارة من أحببته من عبادك الصالحين. اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واجبرنا وارفعنا واهدنا وعافنا واعف عنا وأنت راض عنا واغفر لنا ما قدمناه إنك الغفار الذنوب وستر العيوب يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Saudara-saudara yang saya muliakan yang hadir pada siang ini, khususnya Al-Habibana Da'i Allah Al-Habib Jalani bin Mahdi bin Abdullah Asy-Syatiri. Bukhari mengatakan di dalam kitabnya, man takhayyara fi amrin wa tawassalu bil ghawth. Kalau ente ini kebingungan memutuskan satu permasalahan, maka kata Sayyidina Imam Bukhari, bertawassullah kau dengan ghawth. Yubaddilullah usra bil yusri, maka Allah akan menggantikannya dari kesusahan menuju kemudahan. Wa takhlisul ajza, kelemahan-kelemahannya akan dihilangkan oleh Allah. Wa yanaluhu sarhun wa yanaluhu farhun wa surur, kau akan mendapatkan bahagia, kau akan mendapatkan tenang hatimu berkat tawassulnya kepada sahibul ghauth, diberkati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudara yang saya muliakan, saya katakan tadi Habib Saleh adalah kutubul ghauth. Beliau telah memenuhi syarat disebut kutubul ghauth atau Sultanul Aulia. Di dalam satu kitab Jami'ul Usul fil Aulia, alamat dari alamatnya Kutubul Ghauth itu ada 3 macam. Mau tahu tidak? Mau tahu? Jangan ada yang bicara sendiri, dengarkan. Di dalam satu kitab
Jami'ul usul fil awliya, alamat dari alamat kutubul ghawth thalathah. Alamat dari alamatnya kutubul ghawth itu ada 3, saudara-saudara. Yang pertama, qalbuhu yatufullahu daiman, hatinya selalu kepada Allah. Kita dengar tadi bagaimana manakibnya Habib Saleh. Kita dengar bagaimana ucapan Al-Habib Qadir Segaf, kan walau Habib Saleh jasadnya bersama dengan kita, maksudnya bersama dengan orang yang ada hidup pada zaman Habib Saleh, tapi hati Habib Saleh tidak pernah bersama dengan dia. Hati Habib Saleh selalu kepada Allah, sebagaimana dalam ucapan Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid, qalbi wa ruhi bi babil arsh daim mu'allak. Hatiku selalu kepada Allah subhanallah ta'ala, bergantung kepada Allah. Dan yang kedua, saudara-saudara, syarat dari syaratnya kutubul ghawth adalah lahu sirrun yusri fil alam, yusri ruh fil jasad, ka yusri al-ma' min asy-syajar. Syarat yang kedua dari syaratnya kutubul ghawth itu, dia dapat menembus belahan bumi ini dalam sekejap, seperti menembusnya ruh dalam tubuh kita, seperti menembusnya air apabila menempel. Dan Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid bukan sekali 2 kali dalam selangkah beliau sudah berada di Hadramaut. Bahkan Al-Ghaib Al-Habib Saleh pernah pula menghilang dari satu tempat ke tempat yang lain. Bahkan saya pernah mendengar dari Habib Muhammad bin Saleh Al-Hamid, anak dari Habib Saleh, pada waktu di rumah sakit Al-Habib Saleh, Habib Saleh pun menghilang. Dan mendengar dari beberapa habaib, Habib Saleh selalu menghilang. Ini menunjukkan syarat yang kedua telah terpenuhi, bahwa Habib Saleh adalah kutubul ghawth. Yang ketiga, mau tahu tidak? Mau tahu tidak? Kalau mau tahu tolong didengarkan. Syarat yang ketiga adalah kutubul ghawth hamlul humum ahli dunya. Dia selalu menanggung kesulitannya orang ahli dunia. Coba kita lihat orang yang datang kepada Habib Saleh, yang gaduh, kepingin mempunyai anak, subhanallah, tidak lama kemudian dia mendapatkan apa yang dia maui. Orang kesulitan dalam segi rezeki datang kepada Habib Saleh, didoakan oleh Habib Saleh, menanggung. Saudara-saudara, Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid menanggung kesusahannya orang-orang ahli dunia. Bahkan orang yang datang kepada Habib Saleh tidak pernah keluar dalam keadaan kosong. Semua mendapatkan apa yang selama ini dia idam-idamkan. Harapan kita semua, semoga Allah Ta'ala mengabulkan hajat kita biberkatan Nabi, biberkati sahibul haul kutubul ghawth Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid. Amin ya Rabbal. Saudara-saudara yang saya muliakan, tentunya Habib Saleh mendapatkan maqam tidak semudah membalikkan tangan. Walaupun Habib Saleh mendapatkan ilmu wahbi, itu pun disertai dengan usahanya, mujahadanya.
Karena tidak akan turun ilmu wahbi kalau kita tidak mau usaha di muka bumi ini. Lam tanzil barakah alamil ghaib illa bi'arakah fi alam syahadah, kata Sayyidil Imam Al-Habib Abi Bakar bin Abdullah Al-Idrus Hadni. Tidak akan turun barakah dari alam gaib kalau kita tidak mau berusaha di muka bumi ini. Kita dengar tadi bagaimana Habib Saleh mempunyai zikir. Kita dengar bagaimanakah Habib Saleh berpegang erat dengan perjalanan para guru, anjadi sampai kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanpa mengikuti perjalanan para guru, seseorang mustahil akan mendapatkan barokah, saudara-saudara. Karena perjalanan kita ini Sadah Alawiyyin telah diatur oleh para guru-guru as-salafun as-salihin, khususnya Sayyidil Imam Faqih Muqaddam, diatur dengan baik. Kita lihat bagaimana Allah Ta'ala berikan futuhat kepada Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad As-Saggab Faqih Muqaddam Thani. Kita lihat, kita dengar bagaimana Allah Ta'ala berikan futuhat kepada Al-Habib Ali bin Abu Bakar Al-Shakran, kepada Syekh Abi Bakar bin Salih, kepada Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, kepada Sahibul Kutubul Irsyad wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, sampai kepada Habib Saleh. Kita lihat itu semua berkat berpegang teguh dengan perjalanan para salaf. Kalau seseorang sudah keluar dari perjalanan salaf, mustahil menjadi wali Allah. Yang ada, saudara-saudara, mungkin akan menjadi walinya syaitan, saudara-saudara. Kita harus ingat bahwa kita ini telah diatur oleh para guru kita, perjalanan akidah kita. Maka dari itu pada saat orang berbondong-bondong datang kepada Habib Abdullah bin Al-Haddad menanyakan tentang madhab kita ini, kata Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, madhabun innama huwa al-kitab was sunnah wal iqtida bi salafis salih la ghairuh. Kita punya madhab ini adalah kitab Al-Quran dan sunnah Nabi, dan mengikuti perjalanannya para salaf salih. Ma fiha illallah wa rasulihi wa sayyidul faqih muqaddam. Saya tidak mengikuti petunjuk, kata Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, kecuali petunjuk yang Allah Ta'ala tentukan, yang Rasulullah tentukan. Demikian juga mengikuti jejak Faqih Muqaddam. Wa tariqul faqri ma hajatuna ila minhu. Torikoh yang lain ini saya tidak butuh, kata Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Waqad assasa lana, karena kita telah diatur torikoh perjalanan kita ini oleh para guru kita, yakni Sada ala Balwi, para keturunan habaib ahli sunnah wal jamaah. Fala naqtadi illa bihim. Saya tidak mengikuti tarikah yang lain kecuali tarikah yang telah diatur oleh Sadah ala Ba'alwi. Tarikah yang kita lakukan akidah ahli sunnah wal jamaah, ini akidahnya para habaib, saudara-saudara. Ini adalah akidahnya para habib. Tidak pernah mengajarkan sesuatu yang keluar dari ajarannya Allah dan Rasulnya. Lain dengan orang-orang Rawafidh la'natullah itu. Mereka mengajarkan dalam satu kitabnya, Hukumiyatul Islamiyah, boleh orang menikah dengan istri orang, saudara-saudara.
Apakah ini ajaran dari Rasulullah? Apakah ini ajaran dari para habaib? Apakah ini perintah dari Allah? Tidak lain, ini adalah ucapan dari iblis laknatullah, saudara-saudara. Tidak lain, semua ini adalah ulah dari perilaku orang-orang Yahudi. Tidak lain, mereka orang-orang Yahudi ingin menghancurkan Sadah Alawiyin, khususnya yang ada di Indonesia ini, saudara-saudara. Dia pikir kalau habaibnya itu nanti rusak, semua akan rusak. Tapi dengan izin Allah, saudara-saudara, aliran-aliran yang sesat yang satu ini dengan izin Allah tidak payu, saudara-saudara. Senang tidak? Karena ajaran ini telah menyimpang. Jangan mau membaca kitab yang kecil-kecil, kembali kepada kitab-kitab rujukan-rujukan mereka, baru akan terbuka. Kitab-kitab yang kecil itu penuh dengan tipu muslihat. Kita tidak usah memucingkan, dan jangan sampean ini khawatir akidah ini salah. Tidak, ini sudah benar. Akidah ahli sunnah wal jamaah menjamin kita menuju surganya Allah, menjamin orang dekat kepada Allah, menjamin orang selamat di dunia, selamat di alam akhirat. Dan tidak perlu sampian perpanjang. Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad pernah mengatakan, madhhabuna laysa yahtaju min haitsul ijmal ila tafsir. Madhab kita orang ini tidak perlu panjang lebar. Innama huwal kitab wa sunnah, Al-Quran dan sunnah Nabi, titik. Wal iqtida bi salafus salih, dan mengikuti perjalanannya orang-orang yang saleh. Karena kita ini butuh bimbingan. Kalau kita tidak pernah berguru dalam sesuatu masalah, memecahkan suatu permasalahan, maka gurunya adalah iblis, gurunya adalah syaitan. Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad jauh-jauh hari telah memperingatkan agar kita jangan sesekali keluar dari perjalanan datuk-datuk kita. Beliau tidak segan-segan, saudara-saudara, mengatakan bahwa orang yang mencaci maki sahabat Nabi itu adalah sesat dan tersesat, kata Habib Abdullah bin Al-Haddad. Kalau ada seseorang yang memperjuangkan akidah ahli sunnah wal jamaah, ente doain, jangan jadi susi-susi pengkhianat. Syiah oke, Sunni oke, itu namanya susi, sosor sana sosor sini, yang penting fulus. Tidak lain, ini adalah minhum, tidak lain itulah orang-orang minhum. Sampai lihat muka dia, pandang dalam-dalam, tidak ada cahaya sedikit pun, saudara-saudara. Kalau ente semua, khususnya para pedai, saya ingatkan, kalau ente tidak berani bicara dengan mimbar, ente doakan, jangan ente kritik. Kalau orang-orang Syiah sudah tentu mereka togohel, pergi ke dalam neraka jahanam. Pedainya berani mengkritik orang-orang yang berjuang di jalan Allah. Ente jangan begini, ente jangan begini. Apakah ente yang kalau sampean pernah dengar orang yang demikian, kalau tidak pernah bertobat, sering mengatakan ente di majalah, lama-lama juga kena pentung, saudara-saudara, nantinya.
juga kena pentong, baru ente-entenya hilang nantinya. Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad mengatakan, wa ashabul ghurru kiramu a'immatun muhajiruhum wal qa'imuna binusrati nujumul huda ahlul fadaili wan nada laqad ahsanu fi hamli kulli amanatin wa mutabi'uhum fi suluki sabilihim ila Allahi an husni iktifa'in wa uswati ulaika qauman qad hada Allah faftadi bihim wastaqim walzam wala tatalaffati wala ta'adu anhum innahum matla'ul huda wa bid'ati. Kata Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, wa ashabul ghurru kiramu a'immatun, sahabat dari sahabat Nabi itu orang mulia, mereka itu imam-imam. Ashabul ghurru kiramu a'immatun muhajiruhum wal qaimuna binusrati, baik orang-orang yang muhajir, orang-orang ansar, mereka itu berjuang membela agama Allah. Nujumul huda ahlul fadaili wan nada, mereka itu adalah bintang-bintang petunjuk untuk kita semua, karena kita tidak hidup di zaman Nabi. Sahabat Nabi yang banyak memperhatikannya, yang diteruskan oleh para guru. Nujumul huda ahlul fadaili wan nada laqad ahsanu fi hamli kulli amanatin. Para sahabat-sahabat Nabi itu, mereka benar-benar telah menunaikan amanat ini dengan benar. Wa mutabi'uhum fi suluki sabilihim, pengikut-pengikut mereka ilallahi an husni iktifa'in wa uswati, mengikuti perjalanan-perjalanan mereka dengan akhlak yang baik, dengan perbuatan yang baik. Wa mutabi'uhum fi suluki sabilihim ilallahi an husni iktifa'in wa uswati ulaika qaumun qad hadallah faftadih. Sahabat-sahabat Nabi itu adalah suatu kaum, kata Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, suatu kaum yang telah diberikan hidayah oleh Allah. Ini orang tidak bisa ngaji berani mencaci maki sahabat Nabi, tidak tahu bisa bahasa balaghah yang benar, berani-beraninya dia itu mengatakan, melaknat sahabat Nabi, kaya-kaya seperti dirinya telah melakukan amalan yang melebihi dari sahabat. Amalan ente dibanding dengan amalan sahabat seperti debu dibanding dengan gunung. Ulaika qaumun qad hadallah faftadi bihim wastaqim, pegang teguhlah, bihim wastaqim walzam wala tatalafati, jangan kau menyimpang, kata Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Ini perlu disampaikan, hai para pedai, jangan silau dengan dunia, jangan nikmat hanya dengan berceramah, sampaikan kebenaran. Ini waktunya. Mau tunggu kapan ente? Mau tunggu sampai mati? Ulaika qaumun qad hadallah faftadi bihim wastaqim walzam wala tatalaffati, jangan kau ini menyimpang, kata Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Wala ta'du anhum innahum matla'ul huda,
jangan kau menyimpang, kata Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Sahabat-sahabat Nabi ini, kata Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, adalah sumber dari sumber petunjuk dari Allah. Wala ta'du anhum innahum matla'ul huda wa hum ballaghul ilmal kitab was sunnati. Dia telah menyampaikan apa yang telah Allah Ta'ala perintahkan, apa yang telah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan. Wa hum ballaghul ilmul kitab was sunnati fadu gadhin. Perhatikan, ini untuk orang-orang yang susi-susi ini. Perhatikan, untuk orang yang suka ngeritik, baik mereka yang bicara langsung atau mereka yang lewat media, saya ingatkan supaya cepat bertobat. Kalau tidak, nanti ada yang mentung dari belakang nanti, saudara. Allahu Akbar. Perhatikan, ini ucapan poin dari Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, panutan Sada Alawiyin. Fadu gadhin hadimun asla dinihi. Kalau sudah orang mencaci maki sahabat Nabi, itu berarti dia telah merobohkan asas dari agamanya, menghancurkan asas dari agamanya, bukan madhabnya. Ini bukan permasalahan madhab, saudara-saudara. Siapa yang bicara masalah madhab? Ini masalah agama. Ini masalah agama, saudara-saudara. Menyimpang dari Al-Quran, menyimpang dari sunnah Nabi. Dan sampean jangan terpengaruh ucapan-ucapan mereka yang mengatakan bahwa Syiah Nasariyah ini telah diresmikan menjadi madhab 5. Itu yang bicara wong edan, saudara. Itu yang bicara wong edan, saudara-saudara. Saya sudah katakan berkali-kali, ini ucapan orang-orang yang tidak bermoral, orang-orang bongol, kata orang Banjar itu, orang-orang tolol, saudara, orang-orang yang silau hanya dengan uang. Biar kita miskin, asal kita berpegang teguh dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Jangan sampai dengarkan orang-orang bahlul-bahlul itu yang mengatakan bahwa diresmikan menjadi madhab 5. Itu tidak berlaku di Indonesia. Ini bukan masalah madhab, ini masalah agama, saudara-saudara. Yang bicara begitu ini orang tolol. Saya sudah berkali-kali, wartawan datang kepada saya, tolong dicatat, sampaikan kepada itu, si tolol itu, bilang dari saya, suruh datang, saya akan sediakan semuanya, saudara-saudara. Saya akan sambut nantinya. Jangan suka mengkritik orang-orang yang berjuang. Mereka-mereka ini lillahi ta'ala. Kalau ente ini tidak bisa berjuang, doakan. Jangan ente dodokan, jangan ente berbicara demikian. Jangan ente berkata demikian melalui media. Ente, apakah ente yang telah aswaja sunnah wal jamaah? Apakah ente? Saya ingatkan sekali lagi, kalau tidak bertobat kepada Allah, lihat nanti tiba-tiba ada yang mentung dari belakang nanti, saudara-saudara. Fudu gadhin hadimun asla dinihi amuktahimun fi laujin zayghin wa bid'ati. Dia akan tersesat, dia akan masuk golongan orang-orang yang tersesat, seperti orang-orang ahli bid'ah, orang-orang Syiah Ithna Asyariyah yang ada di Indonesia ini. Maka dari itu Habib Saleh jauh-jauh hari telah memperingatkan agar kita jangan keluar dari perjalanan datuk-datuk kita. Semoga Allah subhanahu ta'ala memberikan keimanan dan kesempurnaan kepada kita. Semoga Allah ta'ala memberikan keimanan dan ketakwaan kepada Allah. Kita doakan para pejuang-pejuang ahli sunnah wal jamaah, semoga diberikan kesabaran oleh Allah, semoga dia diberikan rahmat oleh Allah, semoga dia diberikan keimanan yang sempurna oleh Allah, dan semoga diri
kumpulkan nantinya di surganya Allah bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga Allah subhanahu ta'ala membersihkan hati kita dari sifat dengki, dari sifat hasud, dari sifat yang tidak diridai oleh Allah. Semoga Allah ta'ala membuang jauh-jauh sifat tamak akan dunia pada diri kita. Semoga Allah subhanahu ta'ala memberikan keimanan yang sempurna kepada orang tua kita, kepada anak turunan kita, kepada pejuang-pejuang Islam ahli sunnah wal jamaah. Semoga Allah subhanahu ta'ala mengabulkan hajat kita diberkatin Nabi, diberkatin sahibul haul, kutubul ghauth Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid. Dan semoga Allah subhanahu ta'ala memberikan kemuliaan pula kepada anak turun kita, kepada keluarga kita, kepada saudara-saudara kita. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم روحنا من الأحزان ما دمنا في هذه الدار بالرضا والتسليم لقضائك حتى لا نزول مستبشرين فارحين مستأنسين بك يا كريم يا رحيم. اللهم إني أسألك أن تبشرني ببشارة من أحببته من عبادك الصالحين. اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واجبرنا وارفعنا واهدنا وعافنا واعف عنا وأنت راض عنا، واغفر لنا ما قدمناه إنك الغفار الذنوب والستر العيوب. يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد نبي أمي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mauidhah hasanah yang berikutnya dari tamu kita Al-Habib Jailani bin Mahdi bin Abdullah bin Umar As-Satiri dari Hadramut, dari Tarim, pondok pesantren pengasuh Rubat Tarim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, inna wujudi bainakum huna هو حلم من أحلامي حققها الله لي هذا اليوم. أتيت إليكم من تريم حضرموت، من منزل إلى منزل، من منازل إلى منازل، دعوة ربانية، دعوة نبوية، دعوة سلفية، دعوة حامدية، دعوة من هذا الإمام صاحب المقام العظيم. أتيت إلى هنا بدعوة منه، وأمثل إن شاء الله وأكون عند حسن ظن الجميع أن أكون خير خلف لخير سلف. منازل خير سادة لكل الناس قادة محبتهم سعادة. ألا يا سعد من زارهم بالصدق واندر، إليهم معتني كل مطلوب وتيسر. جئنا إلى هنا يا إخواني وكلنا محتاجين ومتوسلين بهذا الحبيب العظيم صاحب الكرامات الخارقة. كما سمعنا عنه من زمان قديم، ولكن لم نحظى بالحضور إلى هنا لبعد المسافات واشتغالنا ببعض الأعمال، لعل إن شاء الله تكون الدينية وليست الدنيوية. اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. جئنا إلى هنا يا أخواني كلنا مستمدين، وكلنا نتضرع إلى الله ونتوسل إلى الله. قال الله سبحانه وتعالى وابتغوا إليه الوسيلة. المنكرين كثيرون علينا بهذه الاحتفالات،
المنكرون كثيرون علينا وينعتوننا بالمشركين والكفار. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. من أين يحق لهم أن يكفروننا؟ نحن لم نقل الحبيب الصالح محمد الحامد أو الفقيه المقدم هو محل الله سبحانه وتعالى، حاشا علينا، ولكنهم خدموا الشريعة فخدمتهم الدنيا ويقولون الحق ولو كان مرا. لهم ما يشاءون عند ربهم. قال الله تعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بشرهم الله وأعطاهم الله. وتلكم المنكرون إنما هم حقد دفين في قلوبهم على أهل البيت أولا، وثم على من ينتمي إلى هذه العترة الطاهرة ومن يحبهم. أنت ماذا تقول؟ ما هذا الهراء يقولك؟ أنت تتوسل بليه؟ قول يا الله. ونحن نقول لهذا الإنسان الذي يقول لنا نحن نعرف أن الله واحد ولا نشرك به شيئا، نقول لهذا الشخص: أريد منك أن تخدمني وتذهب إلى الرئيس الجمهورية أو الأمير أو الملك مباشرة إلى عنده، وأطلب منه ما تريد. هل ستصل إليه؟ مستحيل. لن يصل إليه من رابع المستحيلات أن يصل إلى ذلك الأمير أو إلى ذلك الرئيس إلا عبر قنوات وعبر وسيلة. لماذا تتوسل؟ لماذا تمر على السكرتير ثم المدير ثم يا أخواني، كل ذلك بارك الله فيكم هو من المجالسات. انتشرت الأفكار السيئة والرديئة بين أولادنا، ومن معه ولد أو ابن عليه أن يحفظه. إن المقارين بالمقارين يقتدي. قل لمن تخالل؟ لماذا نترك أولادنا؟ لعل الكثير عندكم هنا ما شاء الله عليهم يحضرون أولادهم، ولكن عندما يطلعون في الشارع أو في المدرسة بناتنا ضائعات يا أخواني، نساءنا ضائعات، أولادنا ضائعين. أين النساء اليوم؟ أين بنتي اليوم؟ تجالس من؟ تذهب إلى بيت من؟ ماذا تعلمت في المدرسة؟ ماذا جاءت به من المدرسة؟ هل علموها الصلاة أم علموها اللغة الإنجليزية؟ ليس في ذلك عيب. العلم هو العلم، نحن لا ننكر، ولكن علينا أن نحافظ على أبنائنا وبناتنا بالذات أكثر، لأنهم عورة وسنحاسب في يوم القيامة. نرى الأب كل يوم في المسجد الخمسة الفروض، ولكن بناته ونساءه في البيت لا يعرفون الصلاة، يقومون بالذات صلاة الفجر لا يصلون إلا وقد طلعت الشمس، وكأن ذلك الفرض ليس من الخمسة الفروض، وعنه الفروض فقط هي الأربعة، والخامس ليس بفرض. بعدما كانت تلك 50 صلاة أصبحت رحمة وشفقة بنا من الحبيب صلى الله عليه وسلم إلى 5 صلوات. جئنا إليكم من رباط تريم. رباط تريم مقام الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري. الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري الذي أسس ذلك الرباط وخدم به 51 عاما، 51 سنة وهو يخدم لله في الله دون أن يأخذ مرتب أو معاش. وتلوه بعد أولاده وأحفادهم إلى اليوم. الرباط له 126 سنة منذ تأسيسه. قد هدمت البيوت التي حوله وهو صامد وشامخ، لا تقل قدسيته عن لمسجد أسس على التقوى. هناك حواليه في تريم
مسجد سيدنا عبد الله بعلوي الذي أسس من 1000 سنة، وسيدنا عبد الرحمن السقاف لو أكثر من 600 سنة. قال سيدنا عبد الرحمن السقاف على مسجده: قال إني بنيت مسجدي هذا والأئمة الأربعة الأركان والنبي صلى الله عليه وسلم في المحراب. وقال سيدنا عمر المحضار بعد أن جدد عمارة مسجد سيدنا عبد الله بعلوي، قال: عمارتي هذه من اليوم إلى يوم الدين. علينا يا أخواني أن نتتبع سيرة سلفنا وأهلنا، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. الآن تغيرت الأفكار، وكل شيء هذا يقول بدعة وهذا يقول حلال وهذا حرام، وكأن الشريعة حق أمه وأبوه. ما لنا هكذا، بارك الله فيكم. أنتم الآن في مهبط روحاني عظيم. هذا الموقع الذي نحن فيه جميعا كلنا لم نأتي إلى هنا إلا بدعوة من هذا الحبيب، دعوة ليست مثل دعوة الزفاف يبعث لكم كرت تأتون، ولكنها دعوة تحرك فيه مشاعرك داخل. أنا أريد أن أذهب إلى تانغول. الكثير من الموجودين جاءوا من سوربايا وجاءوا من جاكرتا ومن عدة أماكن في إندونيسيا، ونحن جينا من أقصى بقاع الأرض، من تريم حضرموت، مسافة 12 ساعة بالطيارة. أليست هذه دعوة؟ وتحقق حلمنا والحمد لله أن جينا إلى هذا المكان الجميل. أهلنا يقولون محل الأولياء تبقى أرواحهم فيها حتى بعد انتقالهم العزيز الغفار. وقال الإمام الحداد: وأرواح تطير إلى علاها بأجنحة الغرام المقعدية. ماذا يقول المنكرون في هذا الكلام؟ وأرواح تطير إلى علاها بأجنحة الغرام المقعدية. انظر إلى هذا الإمام ماذا يقول: قوم إذا أرخى الظلام ستوره لم تلفهم رهن الوطاء والمضجع، بل تلقاهم عمد المحارب قوما لله أكرم بالسجود الركع. ماذا يعملون؟ ماذا يعملون؟ يتلون آيات القرآن تدبرا فيه ولا كالغافل المتوزع، ثبتوا على قدم الرسول وصحبه والتابعين لهم فسلوا وتتبعي. انظر إلى هذا الكلام العظيم من إمام عظيم لم ينتفع بعلمه إلا بعد ما تركنا، ولم يشتهر إلا بعد ما تركنا أكثر مما هو في حياته. وحتى في تريم هناك كثير ناس محرومين من الوصول إليه. عند وفاته كان ضرير أولا، عندما وجد صار ضرير، وليس نحن العوران، نحن العميان، وليس الحبيب عبد الله الحداد، وكان عمره 4 سنوات. وكان عندما توفى ذلك الحبيب أحد من المحرومين في منطقته التي تسمى بالحاوي، سماه حاوي الخيرات، الذي تتنزل عليه 3 رحمات في اليوم والليلة. فقال ذلك الحاقد أو ذلك المحروم، جاء غريب يسأله: إيش هذه الزحمة الناس الذين يأتوا اليوم في الحاوي هنا عندكم؟ قال له: نعم، يقولون أن ذاك العوار الأعور الأعمى مات اليوم، يقولون له عبد الله حداد. شوف هذا الحرمان، الناس تأتي إليه وتفد إليه من أقصى بقاع الأرض، مثل ما هذا الحبيب صالح بن محسن الحامد، يأتون إليه من كل مكان ويستمدون موائد دسمة عندكم هنا. هذه هي الموائد الدسمة، ليست موائد اللحم والفواكه. هذه الموائد التي يأكل منها الإنسان ولا يشبع. ابحثوا عنها في كل مكان واسألوا
اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اسألوا عن تاريخ هؤلاء الرجال، الرجال المطعمين لمن أمهم بالخصب والمحل، لذ بهم في كل نائبة وادعو ذا العرش بهم وسالي. هؤلاء القوم الذي لا يشقى بهم جليسهم، قوم أحببناهم وأحبونا، لولاهم بين الأنام لدكدكت جبال وأرض لارتكاب الخطية. قوم أحبهم الله فأحبوهم الناس، قوم أحبهم الله وأحبهم الناس. نحب من كل قلوبنا وتفدى لهم أرواحنا. إذا حبيتم المحبة، محبة الصدق، ما هي بالهذاء والهراف، أي بالكلام الفاضي، مثل ما تحب، ما أنت تحب زوجتك، تحب بنتك، حبهم أكثر من نفسك ومن زوجتك ومن بنتك. هؤلاء الرجال الذي ستحظى بشفاعتهم يوم لا ينفع مال مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، يقفون وكل واحد يتشفع في قوم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. كلنا غاوين يا أخواني، ولكن نقول إن شاء الله ندخل برحمة ربنا. ذاك رجل توفاه الله وجاءوا يحاسبونه الملائكة. Sampai besok di akhiratnya, maka kita bersama-sama menginginkan keberkahan datang dari Habib Saleh. Kata beliau, khusus keluarganya dan siapa saja yang menisbatkan dirinya cinta kepada Habib Saleh, kita bersama-sama bertawassul meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dan sama sekali tidak menyekutukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukanlah, kata beliau, dicontohkan kepada kita, kalau kita mau ketemu dengan presiden, kira-kira bisa langsung ketemu apa tidak? Bisa langsung ketemu apa tidak? Maka dikatakan oleh beliau, ini mustahil kalau bisa ketemu langsung. Lewat, cari orang yang bisa mempertemukan kita dengan presiden. Di sana ada sekretaris negara, ada fulan, lewat merekalah sehingga kita bersama bisa ketemu dengan presiden. Begitu juga kata beliau, kita sewaktu bertawassul dengan orang-orang yang soleh, tidak lain untuk lewat sehingga kita bisa diterima doa kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah keadaan sekarang ini, kata beliau. Banyak sekali pemikiran-pemikiran yang sesat. Maka beliau berpesan kepada kita, jagalah diri kita dan anak-anak. Jagalah diri kita dan anak-anak. Paham? Ini pesan beliau, pesan yang sangat hebat. Jaga, ini omongan, jaga diri kita dan anak-anak. Ini paling penting. Kenapa? Dimonitor, lihat siapa temannya, karena dengan teman yang jelek anak kita akan menjadi, dengan teman orang-orang yang sesat anak kita akan menjadi. Begitulah keadaan sekarang ini. Lihat putri-putri kita, keadaannya sangat mengerikan. Anak-anak kita keadaannya sangat mengerikan. Di mana mereka belajar, betulkah belajar sholat kewajiban menghadap Allah, ataukah hanya pelajar pengetahuan umum saja, belajar bahasa Inggris tapi dia menghilangkan perintah-perintah Allah. Beliau mendoakan kepada kita, semoga Allah menjaga anak-anak kita, semoga Allah menjaga keturunan kita. Berusahalah sedapat mungkin agar kita bisa berusaha mengikuti jejaknya orang-orang yang soleh. Inilah, kata beliau, apa yang kalian dapati sekarang ini tidak lain untuk koreksi diri kita, koreksi keluarga kita, bagaimana keadaan mereka. Jangan sampai bapaknya berada di masjid, anaknya tidak sholat subuh, anaknya tidak bangun sholat subuh, seakan-akan sholat subuh bukan lagi sholat yang fardu. Naudzubillah min. Ini keadaan. Marilah
berusaha sedapat mungkin. Saya datang dari kota Trim, kata beliau, yang cukup jauh, yaitu di mana di kota Trim ada satu rubat yang telah didirikan oleh Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Beliaulah perintisnya, bahkan telah berkhidmah di pesantren itu selama 51 tahun, sama sekali tidak dapat gajian atau bulanan. Lillahi ini. Dan setelah teruskan oleh anak-anaknya dan cucu-cucunya, berjalan terus itu rubat. Dan begitulah yang semata-mata karena Allah, niscaya akan berjalan terus. Seperti kita lihat masjid-masjid yang dibangun oleh orang-orang yang soleh, niscaya akan berjalan terus seperti yang dilakukan oleh Habib Abdullah Ba'alawi. Maka 1000 tahun yang lewat sampai sekarang masih tetap makmur. Begitu juga Sayyidina Segaf, lihatlah sewaktu mendirikannya, di sana ada khulafail arba'ah, Abu Bakar, Umar, Uthman, bahkan Rasulullah pun hadir di tempat itu. Inilah ceritanya orang-orang yang soleh. Inilah yang semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala, niscaya akan terus berjalan sampai hari kiamat. Seperti dikatakan oleh mereka, imarati masjidi hadza ila yaumiddin, makmurnya masjidku ini sampai besok hari kiamat. Ini tidak lain kita berusaha mengikuti daripada jalannya salafun saleh agar kita bersama-sama selamat. Jangan sampai kita terbawa orang-orang yang suka mengatakan bid'ah, bid'ah, seakan-akan agama adalah milik ibunya. Ini beliau mengatakan, panas juga, paham? Beliau mengatakan, saya cuman ini, saya datang naik pesawat sepanjang 12 jam lamanya di pesawat, perjalanan yang sangat jauh. Bersyukur kepada Allah, alhamdulillah bisa hadir di tempat ini. Bahkan beliau katakan, getah para rohnya para wali terus ada di hadapan kita, tetap berada. Begitu juga yang dikatakan oleh Habib Abdul Haddad, wa arwah tatiru ila ulaha, para arwahnya para wali berterbangan ke sana kemari. Jangan sampai kita putus. Semuanya itu mereka lakukan orang-orang yang soleh. Para wali kesibukannya tidak lain menyibukkan diri untuk membaca Al-Quran, untuk mendekatkan diri kepada Allah, mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Ini perkataan yang agung, perkataan dari orang yang agung juga. Ini tidak lain, kita kadang-kadang mengetahui semacam ini kalau sudah meninggalnya, tahu betul kemuliaannya. Habib Abdullah Haddad, lihatlah beliau berada di Hawi, tempat yang mulia itu. Ada juga orang-orang di sana, kata beliau, yang tidak memperdulikan Habib Abdullah Haddad. Beliau itu orangnya buta, dari mulai 4 tahun umurnya sudah buta. Tapi lihatlah bagaimana murid-muridnya dan orang mengambil ilmu daripadanya. Tapi justru yang dekat daripadanya ada juga yang tidak mengambilnya. Apalagi sewaktu meninggalnya, datang dari mana saja, pelosok sewaktu meninggalnya Habib Abdullah Haddad, tapi tetangganya sendiri justru tidak datang ke tempat itu. Maka sampai dikatakan, ada apa ini yang terjadi? Maka dikatakan bahwa itu akan disuruh masuk surga. Dikatakan oleh Allah, masukkan fulan dengan rahmatku ke surga Allah. Orang itu menolak, tidak ya Allah, dengan amalanku. Oh, kalau begitu copot matanya satu dan kenikmatan mata dengan amal solehnya didapati nikmat mata jauh lebih berat, maka diseret ke neraka. Tapi akhirnya orang itu mengatakan, ya Allah, masukkanlah aku dalam rahmatmu. Nabi juga SAW mengatakan bahwa minta kepada Allah agar besok masuk surga berkat daripada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga orang-orang yang soleh. Beliau contohkan Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Lihatlah yang mempunyai amal soleh yang luar biasa itu, mesti mengatakan, ya Rabbi ma ma'ana amal, ya Allah, aku tidak punya amal soleh untuk sang besok di akhirat. Semua perjuanganku tidak benar ya Allah, tidak beres ya Allah. Hanya satu harapanku, yaitu aku dapat mendapatkan rahmatmu ya Allah.
sehingga aku besok selamat di akhirat. Inilah yang beliau bawakan kepada kita. Beliau mengatakan tidak ada waktu panjang untuk aku berbicara, dan sebaik-baik pembicaraan adalah yang sedikit tapi mengena. Ini terjemahan. Saya belum, nggak ada waktu. Insya Allah Allah panjangkan umur sehingga kita bisa bertemu kembali. Apa yang didengar tadi, Masya Allah, Masya